Ar dar a bhríon se agus an paráid inis a maithar a barc agus siad buachalí agus chalíní óga Banna Ceoil Lios Póil a hasúrún in imróí seo mór heimpel na parc agus chutáchtach é seo Pádraigógó sé an son agus be garról táchtach an so mar chaptéin ar a bhurint más macatíir díirecht taobhhirirde agus na buachalí agus na chalíní óga seo agus iad olamh geabha leis le túsachar leis an mórthiúil. Right buachalí Edán bhí tú hénsa ag a buinte seo minic go leor le a choman agus na cúpla nómatí rivan cléthe canis bhí siad son dachar le néróga chlacking leis. Bhín sé dachar stocha nechan éon or dearnach a bhí samach timppla agus bhíon farsa an acalum I mo chuine mí hall Ucraín hís a rain former an láb an óachtar an lásan agus is stálam caitú srían agus smachtáil ar de bhthúcháin. Cléthe caiide sé caitún caiide chur thir se drasnáin. Caitún caiide chur seachsalíonnta ní féad le bheith smuoine bheith rudí eile, so na himróí son caiise de bheith díirithe ar an gaiid agus gan ar faic eile. Dúirt é dá níos luúhan san bhíhíl gur ben cléthe dachar a bhí an ghilta an ché cean an cean lechanis mar go gahadís cáilú an cléthe canis. An gapan go nimráisiad le beáí níos mó sír sinneomh? Se ceapan bhí breúir an fearn baile in ag fearn an daingen, níor a fónar an ceann sin a chailúnta réanas mar dúirt é dá meascamid sin a bhd níos sochra sios an nómh agus beidir a chud imirt a chur chun cín agus tá an aimseo go má níl an gcuid choláras a há sé agus tá hí na parca beag sé beag grihim na himirt acu. Bhí mé caiint beáí níos luúthe le Ciarán ó Hara atá man cóteála le Kiltéine ar bhuaigh Kilchártha orthas I chéad lethe agus dúirte tá Kiltéine dul anmha mad le cuasaí peile imhuió a láthair na huaire agus gur thug Kilchártha bula mórdóibh. Dúirte an uair nach chudig si bhíné ní hiad an Kilchártha a Kilchártha a bhd níos fearr ná mar chudig mar na Kil na Martra. Fearna bhfuilna chud taí chu sítear a cru sítear búta chu dún an gáil cúpla bliana hin, anna chud taí acu, anna chud tá cumasach ar an líorthóid agus tásúla go méid siad go méid testpantas níos fearracha nó agus bra go mór testpantas Mihála Hegarty agus Marchmachaí mór an trú nachfuil Stefán mac Breirte mar ach níl sé agus caiid na himróí tá timppla sin agus céimis fearrach ar roiig agus testpantas comach gur féidir lá chu a seach. An buntáiste is dócha nó réchantar an taobh mámada le Kilchártha ná tá si ag feimú ag leibhéil seintir inú na ngáil sa chréibh agus sa trá mar champaráide sin tá an Gaeltachta ag imirt idir bhenachan sa chréibh a géirí tá si do rainn na hen na stratha carcalór. So ar leibhéil bháin catharrá go bhfuil an Gaeltachta feimú ag leibhéil níos ísle ná mar ath Kilchártha a chur san áirimh an san éadán buntáiste baile slú mór a takeú lotha an gathramíonn sé sin cuasaí me cléthe teanna going dábhar. Stála mé ní chun sé sin isteach ná amach ar chuasaí agus is stálam ní fada go gíimiid an furansa ag immer tíntear a géirí a ríist hí arrán in éirigh díchaíochéad. A ní rá mar maithar nó nach táimid a techt a ríist agus imróí nó techt ar a bhód. Is stálam féchant amach ora fiúáin an manga gára dhéon cuideachan san amach timppla. Tá sé de buintóg tainmhas an ócáid sa níl an brú chéana ora an ómh. Be fád an túram go bhacha sé go chéanú do mthir an ort caiide an son ngálaras ach ócáidúnta go chéanú take le chéile an Gaeltach sa chléthe canis fuair an baile lucht mór take isteach an sachan takeú látha agus is stálam hénig go méid an lá agus go méid an sfuil in an ómh. Tá níos móna duine bháin bhíhíl a dúirtlam sa réir dá meach an ráha ag mainte na Gaeltachta an cléthe canisisiad ar bheanna críomh a chailedar dá meach sé sin búrta go an arsfedí seinse den bblionse chuing dá meach an ráha Comórtas peile a bhóchant nó chréimh ar bheannach a bhóchant agus bheith reis seinse níor bhach ráháin.